Corona tu ama bilak eku bi najana. He news te hunisa eneka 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 bemar ahisa buli. Ama tu, amar phale tu corona buli ketia bi huna nai. Etiai hunisu. Moi tu okole bohe ghorte, kun bi nai. Lora swali bilak bahir te karone belek ghorte bi jabo para nai. Eneka joma bi nai bohibo. Logoria logot bi pang soita man logot nai bohibo buli huna karone moi tu murile bi okole muribo naki, eneka bahut chinta asile. Amar horu swali tu Tezpur te training te jua karone Assam te bisi corona hoi pele murise buli hunisu na. Assam tu moi tu gom nai, kun jaga te ase, kun phale ase, kiman dur ase, tu bi gom nai. Etia eneka jinda hoi kene ahibo na nai buli amar swali karone iman chinta. Ki kobo, amar logote kotha patibole bi nai. Lora swali bilak bi dur dur te ase. Bahut dukh ke bohi asu. Ki kobo?